iSunday River Valley indaba encinane kodwa ebhuqwaza izixholoxholo ngokwesini. Uninzi lwabasetyhini nabantwana luphilo bentshontsho. Iziganeko ezininzi zibandakanya amalungu osapho nabalingane babo. Uluntu luhlaba ikhwela kurhulumente ukuba amisele imithetho engqwabalala. Amapolisa wethu ayashota. Iservice zethu ziyashota. Iambulance inye apha ngokwasekuhlaleni. Eyoba umuntu enza into enkulu ngomso saphinda sihambe naye apha elokishini. Ayikho right. Abahlali bathi amaphulo ophuhliso angaluncedo. The problem youth engage in these crucial activities, or let me say these activities which are not well-being for their health, like alcohol and drug abuse. It is a main factor that there is nothing which youth will engage, which is a program that will be effective or productive in Peterson. Urhulumente wephondo uthi kubekelwe bucala i-325 million rand ukunceda amaxhoba ezixholoxholo ezisekelezelwe kwisini. A range of program contributing to Pillar 4 of the National Strategic Plan that speaks to care empowerment of victims of gender-based violence. Uphando lwango-2020 lwathi uMzantsi Afrika uphala phambili kwihlabathi ngeziganeko eziyi-132 ezibikwayo kubantu abalikhulu lamawaka.